Zero point yíanoré Rezabuddine tar zoban asé, eddúa así. Aññí hoóde uggúa sain gorónor duara aññí zero point hótom gorí faijjí de íba aññí Reza yá hén. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingga maa boin ókkol, ze zere foóñisso goi bekkínor Allar cúkur bade mui tuáñrar cúkur gorón. Koumor baba bafor. Ek lombor mazé koum basibálla, dui lombor mazé koum basaibálla. Minnot gorí gorí foicá doódde bái beradar ókkol. Inor Allar cúkur bade mui tuáñrar zon zonor maa boin ókkol bidecót asóre modot goródde bái beradar ókkol, bái boin ókkol bekkúnor cúkuriya gorí. Aijja óilde 5 tarík Koulabain, 2004. Ó báiyain, alhamdulillah, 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 Allar cúkur. Baade ziíne añárar Bangladecí báiyain ókkol, Bangladecór elómdar báiyain ókkol, Bangladecór midiya báiyain ókkol, ziíne niki ARSA Alikin hoóde íbaré soport gorór, ínoró Allar cúkur bade mui tuáñrar cúkur gorá zar. Baade yó uggúa bái, bóut dami bái, nami bái, uggúa midiya, Bangladecór midiya, hár thaimor mazé íba ARSA hoóde íba ki ziníc de, híba uggúa ziníc, íba hoói fare. Manúic íba honnúa de, bái uar nam nozanom, midiya bái híbar bicí cúkuriya goróm. Ruáingga, Bangala hotár mazé báiyoré añáttu ki hoó fare de, dóinnabad hoó de fánlar, dóinnabad. Tuñí ARSA Alikinor one cúkuriya adai goródde, yíanolla tuáñre dóinnabad diya zar. Añárar Bormar language or mazé ki hoódde? Cízu tein de. Tuáñre cízu tein gorá zar, tuáñre dóinnabad diya zar. ARSA Alikin hoóde íba uggúa ziníc, hén buli hoói tuñí nize bade tuñí declare goródde. One declare goródde yíanore, onoré dóinnabad diya zar. Mor bái, onor video uá mui tuáñre akbar aññí yó share goríyore aññí nize bade yó onoré aññí cúkuriya zanaidde. ARSA hoóde íba, ARSA Alikin hoóde íba uggúa ziníc. Toi yían onoré. প্রশ্ন করেন যে, "রনি ভাই, আমরা তাহলে কাদেরকে সাপোর্ট করতে পারি?" দেখেন, যদিও দুঃখের সাথে কথাটা বলতে হচ্ছে, এই মুহূর্তে আমরা আরসা বাহিনীকে সাপোর্ট করতে পারি, কারণ আরসা বাহিনী হলো আপনার রোহিঙ্গাদের ভিতর থেকে গড়ে ওঠা একটি মুসলিম বাহিনী। এখন অনেকেই বলতে পারেন যে আরসা বাহিনীরা তো বাংলাদেশের অন্যান্য মিডিয়াগুলো তাদেরকে সন্ত্রাস হিসাবে প্রচার করে। আমি বলবো যে কখনোই আরসা বাহিনী সন্ত্রাস নন। কেন সন্ত্রাস নন? তাদের ভূখণ্ড রক্ষা করার জন্যে, তাদের জীবন রক্ষা করার জন্যে যদি তারা একটা বাহিনী গঠন করে, আর সেই বাহিনীর মূল মিশন হলো আরাকান রাজ্যটাকে স্বাধীন করা, তাহলে কি আপনি তাদেরকে সন্ত্রাসী বলতে পারেন? 1971 সালে বাংলাদেশের সাথে পাকিস্তানের যুদ্ধ হয়েছিল, পূর্ব পাকিস্তান এবং পশ্চিম পাকিস্তান। সেই সময় আমাদের বাংলাদেশের মুক্তিযোদ্ধারা এ দেশটাকে স্বাধীন করেছে। ঠিক সেই হিসাবে যদি তুলনা করি, তাহলে আরসা বাহিনী হলো আরাকানের একটি মুক্তিকামী বাহিনী। তারা আরাকানটাকে স্বাধীন করতে চাচ্ছে। এখন এই মুহূর্তে আরসা বাহিনী খুব ভালো শক্তিশালী হয়ে উঠেছে, প্রতিনিয়ত তাদের সক্ষমতা বাড়াচ্ছে। তবে দিন শেষে এই জান্তা সরকারও যেরকম রোহিঙ্গাদেরকে মেনে নেবে না, ঠিক আপনার আরাকান আর্মিরাও কিন্তু রোহিঙ্গাদেরকে মেনে নেবে না। Toi mor bái, Bangladecór midiya onor bicí bicí cúkuriya goijjí. ARSA bahini hoóde íba, ARSA Alikin hoóde íba, uggúa ziníc. Ziníc hoilé mor bái, midiya bái, one kissú buzí faijjó. Añára onorár decór mazé aiyóre thíkana óiyi, Bangali maa boin ókkolor bekkínor añára cúkuriya adai gorí. Aijja yó gorí, zetodin foran no zagói, etodin cúkuriya goijjum Bangladecór. Kiyólla onorá añáráre bicí modot goijjó, zaga diyó, táiballa, hána diyó, modot gorór, tuáñra, onorár bicí cúkuriya. Allaye gorí farede cúkuriya yían, tar bade añára yó cúkuriya gorí. Buijjó né ze? Tar baade mor bái, bahani uggwá musolman hísabe ARSA alikin hoóde híba Arkan loibálla bóliyoré, Arkan híyan añárar zaga, añárar zobin. Buijjó né ze? Arkan hoóde híyan añárar zobin, añárar zobinoré ziín niki ar hodún Ruáingar bútore Mok fuzari asé, Mok fuzari ziín asé, híine Mogoré baf matar. Mog loi añárattú bona foribó. Ze Moge añáráre zulúm gorát asé, zulúmor honó át nái. Zulúmor honó át nái, théng nái. Héngorí zulúm gorédde. 1942 lóti Mog loiyóre, goborment loiyóre, añáráre zulúm gorát asé dé. Baade yó, zibá niki ARSA bahani hoór one, alhamdulillah, one kissú sinnó zanódde. Uggwá onorá añárar dahór dec, Arkan hoóde híyan, añárar húddare solilé, añárar átor mazé zodi Allaye dilé faiyúm dé, Allaye nodilé nofaiyúm. Hókkor fore táa foribó. Hókkor sáñte zodi ere ARSA zibá niki alikin ARSA asé, ibáye hókkor fore aijja así asé, añára hén hoitó sair, Allah becók zane. Zibá niki Abu Ammar Jununi hísab, híbaye aijja así ki hoódde? Thiañ tuailé toónot za foré dé. Thiañ tuailé toónot zai bizinis gorá foré, doóñr doóñr ham ókkol gorá foré. Aññí thiañ tuaidde noó, aññí zoñlot aiyóre jan diyúm, mal diyúm. Ek lombor maijjúm, dui lombor mazé aññí moijjúm. Íba óilde gentleman, Abu Ammar Jununi sáb. Allah tañre háyat lamba gorouk, tañr faifolot ókkol zedún asé, añárar zimmadar ziín asé, añárar zibá niki mufti sáb, Cékul Hadis sáb, bekkúnore Allah rahám gorouk. Añárar mastor Hálek tarare Allaye tarar háyat lamba gorí, yaki gorí zar, sar meyó gorí zai faribálla hár zone dua goríba. Ó baf bái ókkol, añárattún ek lombor mazé mal diya foribó, maroiyar fati maró kere, bazók, Mog kore zaibó. Mog zaibó hore, eda hottí militari marer, eda hottí añárar ARSA alikine maribó. Cúru óiye. Kintu ó mor baf bái ókkol, ó maa baf ókkol, mor Bangladecí báiyain ókkol, tuáñrattú dec asé dé báiyain, tuáñra añáráre sáiya diyó dé yián, tuáñrare añára honódin noforaiyúm. Example, ARSA bahani hoóde híba zodi ore kúdduri tíai faijjé, zaga loi tíai faijjé, onorar Bangladecór fore honó ekkán dabbo ailé, honó decóttin ARSA bahani ba Ruáingga koum ibá onoráre bol dibó de híba. Onorá dahotte aiyóre ki gorá foredde? Mara foribó né, mora foribó né? Híba ARSA bahani onoráre yó bol dibó. Honó koume zodi onoráre dabba de buli hoilé. Kiyólla? Tuáñra loi añára loi bazáiya dec, tuáñra añáráre falai raikkó, zaga diyó de, zobin diyó de, híyanolla. Tuáñrare honódin nofaré, tuáñrar decór uore dabba ailé yó, ARSA bahani hoóde híbaye onorár decóre modot gorí zaibo, full to full. Cótor mazé cót. Ó mor Bangladecór baf bái ókkol, ehón onorá dehór. Hoddin nizam óiye, age Cek Hasina accíl de thaimor mazé, fottí din kemor mazé zulum, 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 maramari, maramari. Ehón hoddin nizam óiye, ya ar baró APBn fulic hoóde híin loi, ar sud daháit ókkol loi ar bar cúru óiye. Ó Bangladecór mor maa baf ókkol, baf bái ókkol, Bangladecór government, añárar Daktor Inus sáb, Daktor Inus sáb, tuñí uggúa boro profesor, tuñí uggúa knowledge college asó de manúic, Nobel sú faiyó de manúic. Ó Daktor Inus sáb, Nobel sú faiyó de manúic uggúa one, one añárar ikká ekkána gorí saiba buli kiyal goijjó. Añárar maa boin ókkol kemor mazé mozulumore ar bar zulum cúru goijjé APBn fulic loi, zibá niki Dhahañt eggúa asé de, ARSU buli hoó de, híbare tuillé de eddúa Cék Hasina goórmene. Bol diyóre. ARSA bahini hoó de íbattú ekkán gura mikká tibir accíl. Gura mikká ekkán. Yián Bangladecé yó loi no fare, Bormaye yó loi no fare zaga yián. Yián UN or zaga, zero point, yiánoré céc goijjé de hone, ek lombor Ruáingar lidar, Rezabuddinor, Rezabuddinor báiye ó engori aiccé, Rezabuddin aái baade añára zero point nan hótom goijjé. Zero point nan hótom goijjé. Zero point nanoré zulum goijjé. Zero point yiánoré Rezabuddine tar zoban asé, aijjó asé. Aññí hoó de uggúa sain gorónor duara aññí zero point hótom gorí faijjí de íba, aññí Reza yá héen hoiyé. Óine báiyain, ó mor murubbi ókkol, ó Bangladecí mor maa baf ókkol, baf bái ókkol, bodol aái zagói. Ehón onorár Bangladecór uttor mikká faní dufi giyé goi de, añára sukót gúm nái. Fikir gorí de. Híin añárar maa bóin, híin añárar maa baf, híin añárar fuzzí. Hodún manúic mori giyé goi, goru, sóol, gór, bari, bira, bari, fara ókkol dóngco ói giyé goi. Ruáingga ókkole bekkúne fikir gorér. Zeddúr fari heddúr añára aijja así laimmí. Híinoré añára modot goríballa bóliyore. Modot goríyo, goríboiyó. Kiyólla, Bangladecí báiyain ókkole añárar maa bóin ókkol 2012 óite 2017 mazé ze modottún goijjé, híin añára forai no faijjum. Alhamdulillah. Allar bicí cúkur gorí. Yaiyo añára dukkídar óileyó, añára mozulum óileyó, añárar dilla hítararé faníye mariyóre mozulum banaiyé de añára ek tiañ bari, dui tiañ bari. Añárar báiyain ókkolore duniyar mazé diklar gorí diyé de, ó baf bái ókkol, Bangladecór mazé uttor mikká fana ói giyé goi, ere tuáñra modot goró. Ze zera asó Ruáingga, yián añárar dahor dec, daiyóre añárattú thíkana luwa forer zaga híyanot. Tuáñra modot goró, modot goró, modot goró, hoóat así. Alhamdulillah. Ó baf bái ókkol, ó Bangladecór boro boro ókkol, zonogone asó de tará. Bangladecór añárar Daktor Yunus sáb, tuñí ehón decór raza boinnó, tuñí añárar ikká kiyal goríba, kemor mazé atin cúru goijjé APBM e. Ziín niki dhahañt asé, Ruáingga nam diyóre dhahañt boinné, hítara eriyat onorá ere sur goríyore ID card loi raikké. Híine ki goijjé de? Heriyar ID card loi baade, ID card ekkán zete dilam faiyé, tará bera kualar de har loge foila Cék Hasinaye tará boli felaiyé. Ehón noiya goórment aiccé one. One sailé wantún mazé dóri faro taráre. Wantún mazé dóri faro, tarár katin lati mari uñri dóri hári loi félo. Arekkán aros gorá zadde Daktor Yunus sáb, onorá boro boro forfisar ókkol ziín asó, one uggúa dec sámale fare de héttor uggúa boro manúic, graduate ola manúic, Nobel sú faiyé de manúic Daktor Yunus sáb. Nobel sú, hár zagat Nobel sú faiyé de manúic. Onoré aros gorá zadde ze, añárar bái beradar ókkol, añárar fuzzí ókkol, zibá niki ya accíl, Cék Hasina accíl de cómot mazé, ARSU loiyóre, tará mocuwara gorí añárar báiyain ókkole ARSA gorédde, on gorédde, en gorédde bóli hoi dóri dóri goráiye ziri ziyólor mazé. Yián onor hañsé aros gorá zadde, onoré aros gorá zadde ze, one añárar manúiccúnoré eri di féliba bóli añára aros gorír. Ziín niki ziyólor mazé asé, ó Daktor Yunus sáb, onoré bicí bicí aññí aros gorír de, aññí yó uggúa tuáñr bái, tuñí ze musúlman, onorá boro manúic, añára sóro sáro manúic. Onoré aros gorá zadde, átot fau dóriyóre hoó zadde, añárar manúic ókkol, Ruáingga bái beradar ókkoloré, Ruáinggar añárar fuzzí ókkoloré, ARSA gorér bóli hoiyóre, ARSU loi, APBM fulic loi, foicá háiyore, añárar bái beradar hodúnoré, fuzzí hodúnoré ziyólot golai raikké dé, zulúm goijjé dé, iínoré one sailé eri di féli faro de. Kintu añárattún ehón bol lager, zoruriyot óiye, ARSA alikínottún bol lager, añárar bái beradar ókkol híin neelile bekkún zongolot zaibói goi, onorá decór mazé zulúm goríbo de noó, híin zulúm hán noó. Zulumgar gobornment accíl de Bangladecór mazé, híbaye zulum gorí añáráre foicá háiyoré, ar sutti foicá háiyoré, yá cúru goijjé. Gotó háille lorarori óiye de no fúnonne, 70,000 tiañ né, 70 lak tiañ diyóre, ar su ókkole foicá diyóre, añárar maa boin ókkolore zulum gorér kemor mazé. One ekka saiba buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecór bái beradar ókkol bekkúnore salam. Ruáingga maa boin ókkol, baf bái ókkol bekkúnore salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.